Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadiŋmaa la Honorable Umar Boni Dabo. Ali fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deema la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la, Ala maŋ na natolu timma la. Komi n ka miŋ fo, Adama Barrow la governance is all about executive demand. Wo le mu Adama Barrow a la maraloo, a bee cewu taata naata, a bee mu ɲaatonkoolu la haadumoo le ti, aniŋ i ka miŋ ne kani. Ɲaatonkoolu la kaniroo. Komi moo miŋ be ite ɲaato, a ka miŋ ne kani ite bulu. Wo le mu Adama Barrow la maraloo bee be wo le ɲaama. I la ɲaatonkoolu ka tara kaniroo dammaa la. Ite be jelu le dii la nte la, nte le mu i la ɲaatonkoo ti. Niŋ i taata bankoo ye dookuwo la, jelu le be ke la nte taa ti? So, niŋ i la boss miŋ ɲanta ke la wo taa ti, i ye wo dii wo la, ite fanaŋ niŋ jelu le ɲanta seyi la? So, woto bankoo ɲanta ka jelu le soto? Bankoo be foo la le. Because niŋ a maŋ siyaa, walla niŋ boss ye a taa bondi jee, ite ye i taa bo jee, miŋ ka taa bankoo la rankisoo kono a ka dooyaa le. Woto bankoo nafaa la feŋ na. So Adama la mansakundaa be wo le ɲaama, executive demand ne bi jee. Niŋ executive demand, i ye a je mansakundaa wo mansakundaa kono, a ko bankoo ka boyi le. Because i buka bankoo je koteke. Anduŋ niŋ ali ye a jiibee, executive demand na fannaa siyaata le, a la buloo siyaata le, a la taarambuloo fanaŋ siyaata le. Ok, niŋ i ye political leadersolu jiibee, aniŋ politicianolu, wolu fanaŋ ka executive demand ke le, because muŋ ne mu, nte le mu NPP la ɲaatonkoo ti. Nte le be marali la i la finance la, i la naafuloo la. Ok, nte le mu i la chairmanoo ti i la regionoo to. Ok, nte le mu i la bankoo bee la treasurer ti. Nte le mu i la bankoo bee la managing director ti. So, niŋ i be wo la NPP kono, ok, saayiŋ minnu be ite koto dookuwo la, minnu marata naafuloo la, aniŋ minnu ka taa dookuwo la, i ka feŋ soto, wolu be jelu le dii la ite la, because i ka i call, ali be jelu le dii la nte la? So, niŋ automatically, ite mu politicianoo le ti. Ite ko Adama Barrow ye ko, n lafita ka ɲiŋ ne ke. Adama ye wo kodoo cika a ye a dii i la. Wo le mu executive demand ti. Adama ye wo kodoo cika a ye a dii ite la. Ite ɲanta miŋ taa la jee, i ka wo taa jee le. Moo dantaŋolu minnu close to i la, i ɲanta miŋ dii la, i ye wo dii i la. Saayiŋ wo haajoo miŋ faŋo i ka taa ke, wo haajoo te solve la. Because miŋ be ke la wo haajoo kunto, a be daŋo be dooyaa la baake le. Mansakundaa be taa kaŋ teŋ ne. Ok. Let me explain ka wo le yinti ko, politicianolu fele, i be a fo la Adama ye ko n be moo 2000 le dii la i la, n be moo 5000 le dii la i la. I ka feŋ ne demand Adama bulu technically. I ka miŋ demand Adama bulu, wo le mu Adama Barrow be jelu le dii la nte la, niŋ n ko a ye n be moo 2000 le dii la i la, niŋ n ko a ye n be moo 5000 le dii la i la, niŋ n ko a ye n be moo 10000 le dii la i la. Walla i ye fuli, nte mu chairmanoo le ti ɲiŋ tundoo to. Ŋa taa ŋa moolu ɲini, ŋa i gather together. N te a fo la i ye n ka taa Adama Barrow la kuwolu la de, n te a fo la i ye n ka taa NPP la kuwolu la. N be a fo la i ye kuu le be keeriŋ, ali naa ŋa taa nuŋ wo to. Because niŋ i ko i ye Adama Barrow, automatically i ti taa. Niŋ i ko Adama la n kumandi, moolu ti taa. So ite ɲanta miŋ ne suutee la jee, wo le mu moolu faŋo faata Adama Barrow la le. Wo le nte buka Adama Barrow too use wo to. Adama Barrow fanaŋ ɲanta a loŋ ko moolu faata a la le, moolu buka nte too use ka a fo i ye ko n ka taa Adama Barrow yaa ɲiŋ ne la. I ka a fo i ye le, ali naa ŋa taa Adama Barrow yaa, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ, ŋa taa yaa wo la. Walla ŋa taa yaa ŋa n na suula kuwolu fo a ye. A si a tara ite ko Adama ye le ko ŋa moolu le sawundi, moolu le ka i sawundi party to, walla ŋa moolu le sawundi, n niŋ wolu le bi ne yaa. Adama si kodoo cika a ye a dii i la. Wo le mu executive demand. Wo fanaŋ mu demand le ti miŋ ye a loŋ ko ite fanaŋ be marali wo moolu minnu la, i be jeemoo play kaŋ wo to le, ka a fo i ye ali naa ŋa taa Adama Barrow yaa. Bari miŋ siyaata a kono wo le mu, Adama Barrow faŋo la moolu, NPP-nkoolu faŋo, wolu le ka ɲoo neenee, wolu le ka ɲoo koo ka taa Adama yaa, ka ɲaatonkoolu minnu bi jee ka feŋ ɲini Adama Barrow bulu bankoo la naafuloo ka a cika ka a dii i la. Ite ye a ke i la haajoo ti. I niŋ minnu taata, wolu te darasoo soto la i bulu. I ye minnu ke motoo kono, i niŋ i taata, wolu te hani depensoo soto la i bulu. So, ɲiŋ ne be keeriŋ. Ok, niŋ nte ko Adama ye ko, n be moolu le sawundi la, ŋa taa ŋa NPP-nkoolu group ɲoo kaŋ. Because miŋ naata Jidda jaŋ, wo taata Mama Nee la suwolu kono. Mama Nee mu NPP la manager le ti. Ate le mu i la chairmanoo ti jaŋ saayiŋ n be temboo miŋ to. Kaatu niŋ i ko Jidda, Mama Nee le marata NPP la kuwo bee la jaŋ aniŋ Bala Jabaŋ. Ok, saayiŋ niŋ a tara nuŋ ko, ite ye moo cika i niŋ a taata Mama Nee yaa, walla i niŋ a taata Bala yaa, i maŋ moo sawundi. Wolu be NPP le. Anduŋ ŋa a loŋ ko wolu ŋaniyoo bee be NPP le. So ite niŋ jelu le taata wo to? Wolu te wo faŋo loŋ na i niŋ jelu le naata i kaŋ. Bari ite niŋ domandiŋo miŋ bi ne ko i ye ko ɲiŋ ke, ali ɲiŋ ke depensoo ti, moolu miŋ bi ne tabiroo ke. NPP-nkoolu dammaa le bi taa wo to. Because UDP-nka ti taa wo koridaa kono, i ke ka taa i danku ɲinnu la politique kuwolu la, ntolu bee ŋa a loŋ ko wolu mu NPP-nkoolu ti, ntolu Jiddankoolu. So ntolu ti taa n danku la wolu la. So NPP-nkoolu i niŋ wolu le bi jee. Wo le na ntolu maŋ a loŋ ko kaari naata Jidda le. Because NPP daŋo dooyaata Jidda le. Ok, so i ka ɲiŋ jeemoo le play. Saayiŋ ɲiŋ nataaloolu niŋ video le ka taa viral. Wolu le bi taa Adama Barrow laa la Adama ɲaa koto, ka a tandi Adama la ko, ntolu taata dulaa kaari le, ŋa moo kaari niŋ moo kaari wolu le sawundi, walla ŋa moolu le sawundi. Because nte ŋa a loŋ ne ko. Moo wo moo ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ, bataa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, moo miŋ be ite neenee la ka i sawundi, woto ite maarii la miiroo be dooyaa la baake le de. Ite miŋ be bula la a noo kaŋ. Because muŋ ne mu, miŋ ŋa a moyi daŋ ne, saaniŋ miŋ tara n na chairmanoo sawunta aniŋ moo jelu, i ko fo moo 71 baŋ, m maŋ a loŋ moo 17 jelu. I la nataaloo le, i ye moo jelu, i ye wolu minnu sawundi, ali ye a meeting ke muntoo le? Ali ye i bendi muntoo le ka i sawundi? I la nataaloo le, jamaa le wolu ti, because wolu fanaŋ ɲanta diyaamu la le ko n sawunta le. Bari, ok, saayiŋ, i maŋ wolu diyaamu kaŋo moyi, i maŋ i la nataaloo je. A keta daamiŋ i maŋ jee loŋ, bari i ye chairmanoo dammaa le je a diyaamuta ko a sawunta le. Bari i keeniŋ moolu miŋ sawunta wolu le, Adama Barrow ɲanta ɲiŋ ne ɲininkaa la. Niŋ i ko i be moo 2000 le fanaŋ sawundi, baawo moo 2000 faŋo siyaata le. Bari ɲiŋ miŋ ko fo moo 79, 79, i ye i bondi miŋ? Jamaa le wolu ti? Wo maarii saayiŋ musoo le be wo le jaabi kaŋ ko a taata i yaa la, a ko i ye ko, marsee kuwo miŋ be keriŋ, anduŋ ŋa taa nuŋ dulaa kaari. I taata jee ka a fo i ye ko Adama Barrow kuwo le n sii jaŋ, n lafita ali ye Adama kanu, wo le kamfaata. So, ɲiŋ ne be keriŋ. Demand miŋ be keriŋ bankoo kaŋ, wo le mu, n be jamaa le neenee la noo, ŋa a samba Adama Barrow yaa, puru ntolu ŋa kodoo soto n na baluwo ye sooneyaa. Puru ntolu ŋa kodoo soto ntolu la baluwo ye sooneyaa. Ok, moolu be kodoo ɲini kaŋ moolu le la. Moolu maŋ paree dookuwo la, because dookuu faŋo te ɲiŋ bankoo kaŋ. So Adama Barrow, a la bankoo la tiiɲaa niŋ bankoo ka a mismanage, moolu ka jeemoo le use saayiŋ. Moolu ka i la londoo le use ka a fo ko, niŋ i ko Adama ye ŋa moolu sawundi, i ka kodoo le soto. Niŋ i ko NPP ye ŋa moolu sawundi, i ka kodoo le soto. Saayiŋ wo le be keriŋ saayiŋ, i be kodoo ɲini kaŋ Adama bulu niŋ wo siloolu la. Bari West Coast jaŋ, Kombo jaŋ. West Coast aniŋ Kombo, moo te moo 10 faŋo sawundi la noo, moo 10. Sako moo 1000, sako moo 2000, sako moo 3000, sako moo 4000, sako moo 171 walla 79. I te a sawundi la noo Kombo jaŋ. N be West Coast le kono, West Coast i te a soto la noo. I te a soto la noo. Because miŋ bi jee, ite miŋ ko i be moo sawundoo la, ite maŋ taa la moo la depansoo dii la a la. I maŋ taa la moo diŋo la sukuuloo joo la. I maŋ taa la moo la koridaa joo la a ye. Ite be miŋ noo kaŋ, n be kodoo soto la Adama bulu ɲaadii le? Niŋ ŋa kodoo soto Adama Barrow bulu, ite be i la dimbaalu le daaɲiniŋ na? Ite be i la diŋolu la karambuŋolu le joo la? Ite be i diŋolu la lopitaani kayitoolu le joo la? Bari i ka minnu sawundi, i ka miŋ dii i la, wolu te wo je la i ɲaa la. Wolu la baluwo be tara la koleyaariŋ ne doroŋ. Maani booto, musoo bota a fo la n ɲe saayiŋ. A ko, n bota n danku kaŋ Sarakule musoo la, a ko, a taata maani saŋo la Sarakule musu keebaa. A ko i ye ko maani booto 2200. A ko n ɲe taxi paasoo maŋ laa jee. A ko n ɲe Daabo, i ka miŋ fo a kana de. N ko a ye ko jamaa le ye a see, fo nte le ŋa a see baŋ? A ko n ɲe ite maŋ a saŋ n ɲe. N faŋo le ye a saŋ. N ko a ye saayiŋ n be ɲiŋ ne noo kaŋ ko baluwo be koleyaariŋ ne, anduŋ a ka lafi le ka koleyaa. Adama Barrow maŋ taa la baluu saŋ na moo ye jaŋ. Adama maŋ taa maani saŋ na moo ye de. Minister maŋ taa maani saŋ na moo ye. Director maŋ taa maani saŋ na moo ye. Politicianolu minnu be Adama noo kaŋ, i maŋ taa maani saŋ na moo ye. I maŋ taa sukuru saŋ na moo ye. I maŋ taa la sunteeraŋ kodi dii la moo la. Bari i si naa wuli i ye bula n noo kaŋ, i ye a fo n ɲe ko ŋa Adama Barrow support. Itolu be miŋ soto la Adama bulu, itolu bi taa wo le saŋ na maanoo niŋ sukuru le, i ye taa samba i la suwolu kono. Ntolu miŋ ye a loŋ ko i ko i ye n dii Adama Barrow la, anduŋ ntolu la kuwo le ye a tinna Adama Barrow ka kodoo dii i la, baawo Adama be moo ɲinoo la. Wo moo miŋ Adama ka i ɲini, moolu le bi taa moolu ɲini la Adama ye. Moolu minnu ka moolu ɲini Adama Barrow ye, Adama Barrow ka kodoo le dii itolu ye ka a fo i ye ali taa moolu ɲini n ɲe. Komiŋ, n be example miŋ fo la ali ye, sunkaroo kono, walla politikoo kono, i niŋ maani bootolu le ka taa ka kuntuŋ kuntuŋ, i niŋ sukuru bootolu. I ka i ke motoolu le kono, i ka a samba ali ye. Niŋ i ye a samba ali ye, i ka a fo ali ye Adama Barrow ko ŋa ɲiŋ maanoo dii ali la, ali ye kartee faa a ye. Bari n ko ali ye ko niŋ i ye maani bootoo muta ɲinnu bulu, i ye sukuru bootoo muta i bulu, konkoo niŋ mindoo be faa la sanji 5, Adama te i danku la. Sanji 5 konkoo niŋ mindoo be faa la. A ye ɲiŋ dii i la puru i ye kartee le faa a ye. Ok, ɲiŋ politicianoo be continuer ka wo le la. Adama Barrow ŋa kaari sawundi, a be jelu le dii la ite la? A ka miŋ dii ite la, ite ka wo samba i la dimbaalu le yaa. A ka miŋ dii i la, i ka wo samba i la dimbaalu le yaa. So, ɲiŋ ne be keriŋ bankoo kaŋ. Ɲoo neenee le bi jaŋ. Moo te jaŋ miŋ be maanoo saŋ na moo ye, moo te jaŋ miŋ be moo la baluwo topatoo la a ye, moo te jaŋ miŋ be moo jaara la. Ali ali ɲaa kaasi ɲiŋ politicianoo la. Adama Barrow be moolu la bankoo la naafuloo miŋ bee tiɲaa kaŋ, ali a bula a ye continuer ka a tiɲaa. Bankoo diŋolu le ka bankoo faliŋ, ntolu le be n na bankoo faliŋ na. Ali ŋa feerendu saayiŋ, ŋa ɲaamendu n na baluwo kono saayiŋ. Ɲiŋ baluwo miŋ bee be koleyaariŋ, moo maŋ taa la a saŋ na moo ye, i faŋo le ka taa a saŋ i faŋo ye. Woto niŋ politicianoo naata i ko, ŋa bula nuŋ Adama Barrow noo kaŋ, Adama ye jelu le dii ite la, a ɲininkaa, a te wo dii la i la. Bari ntolu ko, ŋa Adama Barrow bondi. Niŋ ŋa Adama Barrow bondi, ŋa naa bankoo taa, ŋa naa dookuu a ye, a la feŋo bee talaa a ye, sooneyaa. Soonendiroo ye ke bankoo diŋolu ye, bankoo la fuwaaroolu ye. Kaatu wo banku diŋolu le ka kartee faa, i ka mansa faliŋ. I ka mansa faliŋ i la interestoo le kaŋ. I la jaati kendeyaa le kaŋ, i la baluwo la sooneyaa le kaŋ. I la taa niŋ naa la sooneyaa le kaŋ. Niŋ i ye Adama Barrow sindi, taa niŋ naa be koleyaariŋ, baluwo be koleyaariŋ, jaati kendeyaa be koleyaariŋ, dookuwo maŋ soto, tiyolu maŋ saŋ. Woto Adama Barrow sindoo maŋ nafaa soto. Adama ɲanta bo la jee le, ɲiŋ baluwo bee talaa, n na baluwo niŋ n na kuwo bee sooneyaa. Ntolu ko ŋa kartee taa ŋa a fayi, ŋa Adama bondi. I si a je baluwo bee sooneyaa, n be ɲiŋ ne fo kaŋ ali ye. Bari saayiŋ ɲiŋ ye moo sindi, wo be ite la baluwo koleyandi kaŋ. Ite la kuwo bee be koleyaariŋ bankoo kaŋ. I ko wo maarii mu moo kendoo le ti, a be kendeyaa la muntoo le to. Anduŋ i ye a sindi puru i ye daha. Politicianolu ka naa i ka a fo ali ye, i be taa la televisiŋolu to. I be audiolu bondi la. I be a fo la Adama moo kendoo le ti. Bari bankoo be koleyaariŋ. Niŋ ali ye a jiibee, bii n be temboo miŋ to, lookuŋo dammaa kono, musu jelu le faata? Kunuŋ, i ye Angale musoo le faa a la koridaa kono. Angale musoo, i ye wo le faa a la koridaa kono, tubaaboo. Kunuŋ koo baŋ i ye moo fiŋo le faa, musoo le faa, i taata a landi a la buŋ kono. Kunuŋ koo baŋ i ye musoo le faa, i taata i ye a saaree. Kunuŋ koo baŋ i ye musu furee le tara laariŋ siloo kaŋ. Miŋ be wo kaŋ i ye musu furoo le tara laariŋ, miŋ be wo kaŋ i ye moo le faa Fooɲi. Luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, i moo le ka faa ɲiŋ bankoo kaŋ. Luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Adama Barrow be siiriŋ, a te feŋ fo la jee. Because miŋ na a te feŋ fo la jee, biriŋ Senegalinkoolu ka duŋ ntolu la bankoo kaŋ, i la soojaroolu i ka n faa. Adama Barrow ka tara deeriŋ. Bankoo kaŋ faŋo i be n faa la. Adama ka tara deeriŋ. Woto Adama Barrow maŋ lafi ɲiŋ bankoo la. Adama maŋ suula ɲiŋ bankoo la. Ɲiŋ bankoo la dahaa, ɲiŋ bankoo la mantooroo, Adama Barrow ka wo le ɲini suuto tili, puru bankoo diŋolu ye tu bataa kono. Niŋ kartee faayoo siita, ate ye naa a ye n neenee, a ko ŋa kartee faa a ye siikuu, wo le naa a ka bataa laa n kaŋ. Moolu minnu ka tambi Adama ɲaata, i ka politikoo le ke, baawo Adama Barrow ka tara siiriŋ suwo le kono. Minnu ka kuntuŋ kuntuŋ moolu la suwo le kono, i ka junuboo dammaa le soto aniŋ hakoo. I ka moolu neenee, i ka kodoo dii itolu la, i ka a samba i la dimbaalu ye. I ka naa i ka moolu neenee, ka a fo ŋa bula Adama noo kaŋ, moolu be bataariŋ. Taa boloŋ kono jiibee, tiyoolu miŋ maŋ saŋ. Tiyoolu miŋ maŋ saŋ, minnu ne maŋ taa wolu la tiyoolu saŋ, politicienolu minnu ka taa boloŋ kono. I ka a fo boloŋ kononkoolu ye ko, Adama Barrow moo kendoo le ti, ŋa kartee faa, saayiŋ ali la tiyoo maŋ saŋ, ali be diyaamu kaŋo moyi la le baŋ? Ali te ɲiŋ politicienolu diyaamu kaŋo moyi la ka a fo minnu na tiyoo maŋ saŋ? I be Adama Barrow faasaa la jee le. I be a fo la Adama ye le ko, Adama maŋ ɲiŋ fo, Demba Sabally le ye a duŋ jee. Adama Barrow faŋo le ye a fo. Demba Sabally maŋ a fo ko niŋ ali taata ali la tiyoo waafi banta i ye ali arrest. Adama Barrow le ye a fo. Bari ali ye a jiibee fo politicienolu be wo fo la ali ye le baŋ, NPP nkoolu? NPP nkoolu la politicienolu minnu ka naa boloŋ kono, i te wo fo la ali ye. I be boloŋ kononkoolu fili la ɲiŋ ŋayiboolu koleyaa dammaa le kono. I be boloŋ kononkoolu fili la jaraboo dammaa le kono. Tiyoolu maŋ saŋ, moolu niyo be toorariŋ. Mansakundaa la loodulaa maŋ a faa, ŋa mansakundaa faliŋ. Adama Barrow nte mansa kende ti. Musu jelu le be faa kaŋ jaŋ? Moo jelu le be bataariŋ? Dindiŋ jelu le be faa kaŋ booru kuruŋo la? Musu jelu le faata tiŋo to? Musu jelu le wuluuta i faata, i diŋolu faata? Moolu diŋolu be buutee la i be faa la. Soojaroolu be n buŋ na kidoo la i be n faa la, i be taa sii la bankoo kaŋ. Kunuŋ koo baŋ le n bota Duwa Baaji sutura kaŋ, ka a baadee. Soojaroolu ye miŋ faa Fooɲi. Adama Barrow la maraloo be koleyaariŋ n bulu baake. Adama la maraloo danna tambita le. Ali ŋa Adama Barrow bondi. Nendiyaa te a tinna ŋa Adama tu jee. Ɲiŋ bankoo be tiɲaariŋ ne. Bii maanoo be saŋ kaŋ miŋ na, m bee le ka taa saŋ a la. Maanoo be saŋ kaŋ miŋ na, moo bee le ka taa saŋ a la. 200, 200, moo bee le be maanoo saŋ na a la. Anduŋ a ye a fo le ko baluwo be koleyaa la le janniŋ sunkaroo. N dunta wo baluwo la koleyaa le kono. N dunta baluwo la koleyaa le kono. A ko baluwo be koleyaa la janniŋ sunkaroo, n dunta wo le kono. Niŋ ite mu fuwaaroo ti, niŋ i maŋ i ke kuu, ite siimaŋ, ite suŋo tee la noo. Niŋ sunkaroo la neemoo nte, ite suŋo tee la noo, ite suuri la noo, ite kontoŋ na noo, ite siimaŋ na noo. Adama Barrow ye bankoo tiɲaa, a ye bankoo duŋ mantooroo kono. Bankoo diŋolu be bataariŋ. Niŋ m be ɲiŋ fo la moolu ye, i ka n neŋ ne. I be funti la moolu kaŋ, i be a fo la i ye ko, hiinoo kayiroo Adama Barrow. Adama Barrow te ke la noo hiina mansakee ti. Adama mu mansa jawoo dammaa le ti, a te beteyaa la noo. Moo miŋ ye i la banku diŋolu fili konkoo niŋ mindoo kono i be faa la. Wo bankoo la naafuloo miŋ ka a laa ɲoo kaŋ, i ka ite karafa joo wo le la. Adama Barrow ka a joo dalasi 500,000. Kari wo kari, 500,000. 500,000. Adama Barrow luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, dalasi 100,000, dalasi 15,000. Wo le mu a la depansoo ti. 150,000, 150,000. N ka wo le dii Adama la depansoo. Adama buka hani 10,000 faŋo domo wo to. Niŋ i ye ɲiŋ 150,000 laa ɲoo kaŋ tili 13. Dalasi miliyoŋ 4, dalasi 500,000. Dalasi miliyoŋ 4, dalasi 500,000. Niŋ i ye Adama la 500,000 laa jee, a taata dalasi miliyoŋ 5. Kari wo kari Adama Barrow ka wo le bondi bankoo la rankeesoo kono. Ntolu fuwaaroolu le ka wo kodoo laa ɲoo kaŋ, n ka naa a dii mansakundaa la puru i ye dookuwo ke a la. Niŋ i ye a je n ka Adama Barrow joo ɲiŋ na, n ka a karaŋ n na naafuloo kasaara. N lafita la a ye n na, n ka a joo miŋ na a ye wasa wo la, a ye n na bankoo dookuu. Ŋa baluwo le soto a ye sooneyaa, baluwo daa ye jii, fuwaaroolu ye a saŋ noo. Ŋa jiyo soto, ŋa kuraŋo soto, ŋa siloo soto. Ŋa jaati kendeyaa bundaa topatoo, n diŋolu ye jii sukuulu, i ye dookuwo soto. N na senefeŋolu ye saŋ. Musoolu ye maakoyi, i ye sembentuyaa, naakoolu ye gaadinoolu soto, i ye pompoolu soto, i ye jiyolu soto. Ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu ka naamoo joo wo daliiloo le kamma, bari n na naamoo maŋ nafaa feŋ na. N be faa la, n be buutee la, n na kenoo be buusii la n na. Niŋ n be wo fo la ali ye, ali ko Adama Barrow mu moo kendoo le ti. Adama be kendeyaa la miŋ? Ali a fo n ɲe, a be kendeyaa la muntoo le? Moo miŋ be ɲiŋ bataa kono, moolu minnu be ɲiŋ koleyaa kono, i ye a miira moo si a fo moolu ye ko n be moo 1000 ne sawundi la Adama Barrow, walla moo 100. Moo 10 faŋo si sawundi Adama Barrow. Because Adama Barrow, a niŋ a la mansakundaa ka miŋ ne ke, i ka Kombotu jee le taa kabiriŋ ka bo Ɲaamina, ka naa ki fo Basse konoto. I ko, i ka taa faana faanoolu le neenee, aniŋ suruwaalu, suruwaa faana faanoolu, aniŋ fuloolu. I ko i ka taa wolu le neenee boloŋ kono, aniŋ sarakuloolu. I ka i la politicienolu ka a fo niŋ i ka sii le. I ko i te feŋ fo la niŋ i ye de. I be batu la niŋ electiono sutiyaata, i ye taa province santo, i ye taa faana faanoolu niŋ sarakuloolu niŋ fuloolu neenee jee. I ko because miŋ ne mu Mandinkoolu maŋ faata Adama la, wolu be ka Adama Barrow support. I ko bari i bi taa sarakuloolu niŋ fuloolu niŋ, a tondi le, suruwaalu le neenee la, faana faanoolu. Niŋ i ye wolu neenee, i be karte fayi la Barrow ye le. M be siiriŋ, i be ɲiŋ ne fo kaŋ, m be siiriŋ tuloo bee la. Saayiŋ, niŋ i taata i ye i neenee, i ye karte fayi Barrow ye, ite ka junuboo dammaa le soto, because muŋ ne mu, ite maŋ taa a la depansoo dii la wolu la. I maŋ taa a la i diŋolu la karambuŋo joo la. I maŋ taa a la jiyo dii la i la. I maŋ taa a la kuraŋo dii la i la. I la baluwo be koleyaariŋ, i la baluwo be deteriŋ. I ye i neenee ko i ye karte fayi Adama ye. I ye karte fayi Adama ye, Adama ye sii. Adama ye koleyaa laa wolu kaŋ. Konkoo niŋ mindoo bee la. I be i joo la birijoolu la. Ɲiŋ mu kuu koleŋ baa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Banku diŋolu ɲanta hakiloo tu la baake le. Politicienolu le wolu ti. Politicienolu le ka wo maaɲaa ke. Bari Adama Barrow, a se ɲiŋ ministersolu la. Bankoo la ministersolu. I se funti, i se bankoo bee boriŋ boriŋ niŋ bankoo la kodoo la. I se bankoo bee boriŋ boriŋ bankoo la kodoo la. Minister jamaa le be miliyoŋo bondi la a la accounto to. A ye a kodoo miŋ faŋo suuɲaa, kodoo miŋ dammaa ye a suuɲaa. Ka a bondi wo, ka wo miliyoŋo bondi jee. I naa kuntuŋ kuntuŋ bankoo ke ka a dii moolu le ka a fo i ye ka karte fayi Adama Barrow ye. I te a ke la. I be muruŋ na bankoo la rankeesoo le kono, i ye bankoo la rankeesoo suuɲaa koteke. I ye taa koteke ka a dii moolu le ka a fo i ye Adama ko ŋa ɲiŋ dii ali la, ali ye karte fayi a ye. I ko i be wo le ke la niŋ karte fayoo siita. Niŋ i taata boloŋ kono, i be wo le ke la boloŋ kononkoolu la. I ye ɲiŋ ne fo. So i niŋ wo le be siiriŋ. Wo le na Adama maŋ woori, i ko i bi taa wolu le neenee la. Bari n se hakiloo tundi baake. Bankoo kaŋ, banku diŋolu le ka mansa faliŋ. Mansakundaa dookuulaalu le be ka mansa faliŋ. Ŋa duŋ wo fanaŋ kono. Adama Barrow, a niŋ a la ministersolu niŋ a la mansakundaa dookuulaalu, wolu te bankoo faliŋ na. Banku diŋolu le ye Adama Barrow sindi, banku diŋolu le ka bankoo faliŋ. M be bankoo faliŋ na ɲaameŋ wo le mu, ali ministersolu niŋ Adama Barrow tu jee n na naafuloo suuɲaa. N ko ntelu le ŋa Adama Barrow ke jee, ŋa karte fayi, ŋa Adama Barrow bondi. Because niŋ n maŋ Adama bondi, ntolu le be bataa kono. Anduŋ m be bataa miŋ kono, n na kodoo miŋ ka a joo, i ka n jarabi wo le, i ka n batandi wo le la. Ɲiŋ ministersolu miŋ be officeolu kono, niŋ motoolu miŋ be ka bori, ntolu banku diŋolu la kodoo le mu. N na naamoo le mu. I ka motoo saŋ wolu la, i ka esansoo saŋ wolu la, n ka i joo, i karafaa joo wolu la. Puru i ye bankoo dookuu, i balanta bankoo dookuu le, i ka n na naafuloo taa i ka a kasaara. I ka naa wo naafuloo cike koteke ka naa murundi n kaŋ, niŋ electiono siita i ka kolindindi n na. I balanta ka bankoo dookuu. Bankoo le be dookuu la, janniŋ i be kodoo dii la moo la. Moo la baluwo sooneeyandi a ye, janniŋ i ka a so kodoo la. Moo dookuwo ɲini moo ye, i ye a dii a la, janniŋ luŋ wo luŋ i be kodoo dii la a la. Dookuwo ɲini a ye, i ye a dii a la. Janniŋ banku diŋolu be bataa la i bulu, i bi taa i be dalasi 100 dii la i la, 200, i be sukuru bootoo dii la i la. Sukuru bootoo daa talaa baŋ, i ka a saŋ noo. Maani bootoo daa talaa, i ka a saŋ noo. Tuloo daa talaa, i ka a saŋ noo. Baluwo sooneeyandi, i ka a saŋ noo. I la tiyoo le saŋ, i la senefeŋolu saŋ. Wo le mu maakoyiroo ti. Anduŋ ŋa Adama Barrow ke jee wo le la, a buka m maakoyi de. A maŋ ke ko Adama ka la ntolu le maakoyi de. Hani de. Ntolu la ɲantoo mu miŋ ti, m be wo le ke la kaŋ, wo le ɲanta ka ke diyaakuyaa. Miŋ ɲanta ka ke diyaakuyaa, n ka wo le fo ali ye tenteŋ. Adama Barrow, ntolu le be wo le maakoyi kaŋ. Kaatu ntolu le ŋa a taa dookuwo la. N ka a karafaa joo. Niŋ a te a ke la noo, a ye bo jee, niŋ a be a ke la noo, ŋa a bula a ye continuer. Bari ntolu ka miŋ ɲini Adama bulu puru a ye wo ke, wo mu diyaakuyaa le ti. Kaatu n ka n na kodoo joo wo le kamma. Bari ministersolu ka miŋ ne ke n na, niŋ electiono siita n ka a je le ministersolu ye kodoo ke bootoo kono jaŋ. Ali a fo n ye kodi bootoo miŋ, miliyoŋo miŋ ka tara bootoo kono. Minister ti jee miŋ be a bondi la a la accounto to a niŋ a yaa ye. Adama Barrow te a bondi la a la accounto to a niŋ a yaa ye. Bankoo la kodoo i ka wo le taa i ye a ke bootoo kono fo a ye faa. I niŋ a ye rawu rawu nuŋ electiono kono. Bankoo, kodoo miŋ ɲanta bankoo dookuu la. Kodoo miŋ ɲanta bankoo dookuu la, i ka wo kodoo le taa, i ka balaŋ ka bankoo dookuu, i ka wo kodoo taa, i ka kuntuŋ kuntuŋ a la, i ka dalasi 10 dii doolu la, i ka dalasi 20 dii doolu la, i ka 100 dii doolu la, i ka 1000 dii doolu la, i ka ɲaatonkoolu le jiibee wo bankoo kaŋ. Wo le na n ka ali ye ko executive demand ne ka ke. Niŋ executive demand, a ka bo kabiriŋ santo le fo duuma. Niŋ i ye a jiibee, minister ye kodoo cika, a ye taa alikaaloo yaa, alikaaloo le wo saatee kuntiyo ti. Executive la, wo saatee la ɲaatonkoo mu alikaaloo le ti. So, means alikaaloo mu executive la manager ti wo saatee to. Alikaaloo lafita miŋ na wo saatee to, wo le be ke la jee. Niŋ a tara nuŋ ko kuwolu be a ɲaama, so i ka taa alikaaloo le ye kodoo dii, alikaaloo se moolu kumandi. Adama Barrow ko ŋa bula a noo kaŋ, executive demand ne naata. A ye kodindi wo alikaaloo la, niŋ a ye miliyoŋ 100 le taa, a ye dalasi 5000 dii alikaaloo la. Alikaaloo fanaŋ ye duŋ moolu kaŋ. Janniŋ i ka 5000 dii alikaaloo la, i naata wo alikaaloo miŋ na saatee to. I ka bo siloo kaŋ i naata wo saatee to. Wo siloo be tiɲaariŋ ne. Miŋ na naa mu wo siloo dookuu. Wo alkaaloo i naa la saatee moo le naa moo joo puru ka wo siloolu dookuu. Miŋ na ali maŋ jiyo ke wo saatee to, wo alkaaloo niŋ wo moo saatee moo le jooroo ke puru i ye jiyo le soto. Miŋ na ali maŋ kuraŋ ke jee, wo alkaaloo naa la saatee moo le kodoo joo, naa moo joo, puru i ye kuraŋo le soto. Miŋ na ali maŋ baluwo sooneyandi, alkaaloo naa la saatee moo le ka naa moo joo, puru i ye wo baluwo le sooneyandi, bari i te wo ke la de. So, minister bi naa be wo le ke la. Ministersoolu ka campaign-o ke president-o ye, Gambia dammaa le ye a daajikoo soto. Miŋ na i ka campaign-o ke a ye. Miŋ na minister ka campaign-o ke president-o ye. Ok, minister ka campaign-o ke president-o ye, kaatu ministersoolu niŋ president-o bee le laata ɲoo kaŋ ka bankoo tiɲaa. Itolu le ye bankoo la naafuloo kasaara. Itolu le ye bankoo la naafuloo talaa. Itolu le ye a ke soosoolaa soo ti. Niŋ miŋ daa te jee, niŋ miŋ daa te jee, ka a bee buŋ fiyu. So saayiŋ wo le be keriŋ. Saayiŋ ɲiŋ soosoolaa soo, itolu bee le be a kono. Wo le na ministersoolu ka funti. Minnu ye a loŋ ko i maŋ tara palaasoo to puru campaign-o. I maŋ tara palaasoo to puru ka taa politikoo ke. I be bankoo bee le je, bankoo bee le ka i joo. I ka taa i ka political party kiliŋ support. Minister ka political party kiliŋ support. A ka a support daliiloo miŋ na, wo le mu, ate be palaasoo miŋ to a kana a bo jee. President-o kana a bayi. A si kodoo taa, a si taa faniyaa fo moolu ye. Ka president-o faasaa, a la agenda faasaa, agenda kuruŋo miŋ be bankoo tiɲaa kaŋ. Puru president-o kana a bayi. Ate niŋ a diŋolu la baluwo ye sooneyaa, bankoo diŋolu miŋ ka i la naamoo joo, i la baluwo ye koleyaa. Wo le na ministersoolu ka campaign-o ke president-o ye. Wo le na directorsoolu ka campaign-o ke president-o ye. Wo le na alkaaloolu niŋ seefoolu ka campaign-o ke president-o ye. Wo le mu executive demand ti. Ka feŋ ɲini, i ye a soto, ite la palaasoo ye tenkuŋ, a ye bambaŋ. Doobaa, minnu be kooma i bataa. So, ɲiŋ ne be keriŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ye a jiibee, executive demand, i si a je IG, a ye Adama Barrow ɲaa ɲini. A si poliisoolu bula dookuu kuruŋo la. Miŋ diyaata Adama Barrow ye, a be poliisoolu bula la wo le la. Bari miŋ mu luwaa ti, i te taa niŋ wo la. Poliisoolu be wo dookuu kuruŋ ke la Adama ye, Adama Barrow be laa la ate IG la. A be laa la defense staff la, army force. A be laa la Minister of Defense la, a be laa la Minister of Interior la. A be laa la Minister of Works la, because muŋ ne mu, i la dookuulaalu minnu be kooma, i ye i bula bad job le la. Miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow lafita wo le la, puru ite la palaasoo ye yiriwaa. Bari saayiŋ bankoo lafita miŋ na, i te i bula la wo la. Wo le executive demand ti. Niŋ i suulata miŋ na i la moolu bulu, minnu be itolu koto, wolu be wo le ke la diyaakuyaa. Diyaakuyaa. Niŋ i maŋ wo ke, Adama ye i bayi. So, itolu ka Adama Barrow le jiibee ka i la palaasoo tekkeyaa. Aduŋ palaasoo miŋ bi jee, Adama buka i joo. Banku diŋolu le ka i joo. N ka i joo dookuwo miŋ na, i ka balaŋ ka a ke, i ka dookuu kuruŋo ke n ɲe. Wo le na ali ka hakoo soto. Wo le na ali ka faa kenseŋ ke. Wo le na kuuraŋo ka ali bee baŋ faa la. Ali ka faa dooyaa kono. Anduŋ niŋ ali faata ali be taa jahannama. Because moolu la naafuloo miŋ ali be a tiɲaa kaŋ, a maŋ beteyaa. All right. N ka miŋ fo ali ye ko executive demand ne be bankoo kaŋ. Nte mu boss ti ali la department o, nte le mu boss ti Gamtel. Ite be dookuwo ke kaŋ. Walla nte le mu boss ti GRA, n be dookuwo ke kaŋ. Niŋ i jiita dookuwo la, i taata naamoo kaŋ fo ka bankoo ye ko, n taa mu miŋ ti, naa wo samba n ɲe. Ite fanaŋ i taa bondi, ali ye domandiŋ mansakundaa kono. Ok, miŋ be ɲiŋ baŋ na, wo le mu auditor la dookuwo ti, auditor minnu ka kisikisiroo ke, minnu ka n na kodoo kisikisi. Niŋ i ye n na kodoo kisikisi fo i pareeta, i ko dulaa kaari naafuloo la kasaarata jee, miliyoŋolu. I ko ka jamaa le marata jee la, kaari le mu. Mansakundaa ɲanta wo kumandi la le, i ye a arrest, i ye taa i ye a sindi, i ye a kiitindi, ate kodoo tiɲaata ɲaadii le, a ye wo fo n ɲe. Bari Adama Barrow la mansakundaa buka wo ke. Niŋ i ko moo ye, auditor wulita minnu ka n na kodoo kisikisi, i ko Gamtel 9 million le tapaleyaata jee, i la customer care. Ɲiŋ 9 million biriŋ i ye a fo, kabiriŋ 2021 i ye a noo kaŋ. Miŋ marata ɲiŋ 9 million la, miŋ marata a la ko a tiɲaata le, wo maarii borita le, a be Angleterre le saayiŋ. Bari a be bori la ɲaadii le? Niŋ i ye a je a borita, mansakundaa le maŋ i daa ke jee. Niŋ i ye a je a borita, i maŋ a arrest le. Bari saayiŋ wo te jee, wo taata le. Bari saayiŋ i ko i be Gamtel taa la le, i ye a privatize. I ye siidulaa 60 waafu. 9 million na, 9 million. Wo le kasaarata jee ko be moyi kaŋ ne. Ok, bari ŋa a jiibee. Adama Barrow niŋ mansakundaa ka jeŋ ne dii moolu la ka a fo i ye sawu i la patii to. Adama Barrow aniŋ mansakundaa ka jeŋ ne dii moolu la ka a fo i ye sawu i la patii to. Adama Barrow si wuli miliyoŋ 10 walla miliyoŋ 11 walla miŋ siyaata wo ti, ka a bondi ka moo sawundi a la patii to. Wo le mu miŋ keta dipiteelu ti, ka i sawundi i la patii to, bari dalasi miliyoŋ 9, 9 million. Wo ye a tinna i be bankoo la income institution o waafu kaŋ. Bankoo la income institution o, i be a waafu kaŋ. Miŋ ye a loŋ ko wo wuli 11 miŋ i ka a dii dipitee la puru a ye sawuŋ. Muŋ ne i maŋ wo dundi Gamtel, i ye Gamtel maintenance reform? Because n ko departmental reform. Niŋ bankoo falinta n be wo le ke la. Adama Barrow balanta departmental reform la. Jee le to n ɲanta a suutee la ko Adama be ɲiŋ bankoo tiɲaa kuwo le to. Adama maŋ lafi ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. Because departmentolu maŋ reform. Security maŋ reform. So a be reform la ɲaadii le, mansakundaa be depansoo bondi la a ye a dundi jee, wo department wo ye loo moo fula siŋo la. Bari i ye i ɲaa kaasi i la, niŋ a ye miliyoŋ kasaarata jee, i ko saayiŋ i ka naa waafu le. I ko saayiŋ i ka naa waafu le. Bari ite ka miliyoŋ 11 dii moo kuŋ kiliŋo la. I ko a ye naa sawu i la patii to. Anduŋ wo be ka bo ite la jiboo kono, bankoo la kodoo le. Wo bankoo la kodi kiliŋo, aniŋ wo bankoo la dookuu bundaa, miliyoŋ 9 kasaarata wo le to. I maŋ a maarii arrest, i maŋ a kiitindi, i ye a bula fo a taata. Walla a be bankoo kaŋ jaŋ, i ye palaasi doo dii a la. A ye tiɲaaroo miŋ ke bankoo kaŋ, i naata muruŋ kote ke, wo department o ka miŋ dundi bankoo kaŋ, i ko i be wo department o waafu la le. I ye 9 million taa i ye n fondi a la. 9 million o, miliyoŋ 9 kasaarata bundaa miŋ to, wo bundaa ka biliyoŋolu le dundi, biliyoŋolu. A ka biliyoŋolu le dundi bankoo kaŋ. Hani a la gateway, international gateway dammaa, dammaa, dammaa. Gamtel la international gateway dammaa, dammaa, biliyoŋolu le ka soto jee. Bari i ye wo Gamtel faŋo bali wo la le. Wo be Minister of, sorry, wo be, a tondi le, President's Office le. A be President's Office le. Of the Office of the President. International gateway ka taa wo le to directly. I ye Gamtel bali wo la. Saayiŋ Gamtel be taa ɲaadii le? I la international gateway seyindi i la. 9 million miŋ kasaarata jee, i ye kodoo bondi, ali ye a dii i la, ali ye subvention o dii i la, a ye i la department o muta, i ye a wulindi, a ye loo a moo fula siŋo la. Bari Adama maŋ wo ke de, because Adama maŋ lafi ɲiŋ bankoo la, a lafita ɲiŋ bankoo ye boyi. I si a je ate bi taa Adama ye taa je, nte ŋa a je wo le ɲaama. Nte ka a je wo le ɲaama. So, ɲiŋ executive demand, wo le bi jee. Bari niŋ i ye Gamtel dookuulaalu ɲininkaa, i la ɲaatonkoolu ka a fo i ye ko, ntolu faŋo maŋ ɲiŋ kalamuta. I ka a tandi i la ko ɲiŋ mitiŋo bee keta le m maŋ a kalamuta, i ko i be Gamtel privatise la m maŋ a kalamuta. Minnu marata dulaa ɲiŋ na. I be i la dulaa waafu ke, i ye ke i la dulaa la kuwo mitiŋ. Moo te i kono i ka miŋ invite, niŋ i ɲaa si sii, i ɲaa si kacaa. So, bankoo be taama kaŋ teŋ ne. Bankoo te taa noo teŋ. Niŋ i taata GRA, the same thing ne bi jee. Niŋ i naata Port Authority, ali Port Authority jiibee a be ɲaadii le? Adama Barrow, niŋ i ye a je n ko ali a maŋ lafi ɲiŋ bankoo la, i ye Gamtel ke wo le ɲaama, i ko i be a waafu la. Bari Port Authority, ali a jiibee, saayiŋ port be luntaŋolu dammaa le bulu. Port Authority. Niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye motoo ship Sénégal, i ye i la motoo kii niŋ Sénégal la, i ka kodoo miŋ joo jee, aniŋ niŋ i la motoo naata niŋ Gambia la, i ka kodoo miŋ joo jee, a ka Sénégal taa triple le. Like, niŋ i ye 5000 le joo Sénégal pour ka i la motoo bondi ka naa samba Gambia, niŋ Gambia mu i be 25000 le joo la. I ye a loŋ wolu janfabaata ɲoo la le. A ka a tinna moo bee sawunta Sénégal. So niŋ i ye a jiibee technically, Adama Barrow be muŋ ne ke kaŋ, a be Sénégal la economic o selendi kaŋ ne, bari a be Gambia taajindi kaŋ ne. Komiŋ a ka Sénégal le maakoyi. Niŋ i ye a je n ko ali a ka Sénégal le maakoyi, niŋ i ye ntolu la contract olu je, contract baalu bankoo kaŋ, a bee be Sénégalinkoolu le bulu. N na contract baa bankoo kaŋ, a bee be Sénégalinkoolu le bulu. N na saaroo, tiya tuloo ka dadaa daameŋ, a be Sénégalinkoolu le bulu. A dii Sénégalinkoolu. Gate, a tondi le, port la wo dulaa miŋ i ye a loŋ ko i ye a farafara, a be Sénégalinkoolu le bulu. I ye jee dii Sénégalinkoolu. So niŋ i ye a jiibee, contract baalu bee diita itolu le la. Banjul la maintenance o diita itolu le la. Ok, i naa muru i ka be Sénégal la economy selendi kaŋ technically, i be ntolu taa boyindi kaŋ. Biriŋ ŋa a fo minister funtita ko, moolu ka taa i la feŋolu miŋ bondi Sénégal kono ka naa samba Gambia kono, wo beteyaata Gambia la le. A ye wo le fo, a ye jaabiroo ke le, a ye wo le fo. A ko wo beteyaata Gambia la le. Wo le na, so n ka taa n na feŋolu bondi Sénégal ka naa samba naŋ. Yes. A beteyaata nte Omar Dabo la, because n be kodoo miŋ joo la jee a be dooyaa la le. Bari a maŋ beteyaa Gambia la, because Gambia la economy be boyi kaŋ ne. Bawo, niŋ i ye a kii Gambia, n be kodoo miŋ joo la a be siyaa la le. Saayiŋ n be taa kamma la Sénégal. Means Adama Barrow be Sénégal maakoyi kaŋ ne, i la economic o be sele kaŋ. Gambia la dalasoo be boyi kaŋ. Hani bii port be koleyaariŋ wo le ɲaama. Hani bii port la kuwo be jawuyaariŋ wo le ɲaama. Dookuu kende ti jee, jooraŋolu minnu bi jee, i bee tiɲaata. Saayiŋ moo kuŋ kiliŋo la jooraŋolu ka use. Wo le ka feŋolu taa ka i bondi kuluŋ kono ka naa i samba naŋ. Mansakundaa be siiriŋ ɲaa baa la. Port be boyi la. So Adama Barrow be n samba kaŋ teŋ ne. Ɲiŋ mu hakili tuu baa le ti, bankoo diŋolu ɲanta hakiloo tu la le. Ɲanta ka n hakiloo tu. Bankoo be tiɲaa kaŋ semboo la. Bankoo be tiɲaa kaŋ semboo la. Semboo miŋ ye a loŋ ko sooma, a bi naa ntolu banku diŋolu le toora la. Woto ŋa Adama Barrow, ŋa karte fayi 2026 ŋa a bondi. Politician kana a fo ali ye n be moo sawundi la, tooɲaa te a kooma. Moo te moo sawundi la noo jaŋ. Bataa miŋ bi jee a be n bee le kaŋ. Ok. Ŋa a fo ali ye jaŋ de, n ko ali ye ko, jamaa le be moo kuŋ sukiriŋo sawundi la, i ye a bondi patii doo to, i ko i ka a sawundi NPP le. Walla i ko i ka a bulandi Adama Barrow le noo kaŋ. Jamaa? Jamaa? N ko ali ye ko, minister maŋ taa maani saŋ na moo ye jaŋ. Adama te maani saŋ na moo ye de. Politicianolu te maani saŋ na moo ye de. I te baluu soonandi la moo ye jaŋ de. I be a bee koleyandi la le. Niŋ election o siita, i ko ŋa karte fayi Adama Barrow ye. Bankoo be koleyaariŋ baake le. Anduŋ Adama te, nene be ka diyaamu bankoo la koleyaa la. Adama nene buka diyaamu ɲiŋ moo faa jawoo la. Adama buka diyaamu baluwo la koleyaa la. Adama Barrow be miŋ kuwo to, wo le mu ate be siikuu la ɲaadii le. So a be siikuu la ɲaameŋ, wo le mu, ɲiŋ executive demand miŋ ka a fo ali ye, wo le mu ɲaatonkoolu minnu ye a loŋ ko Adama Barrow ka i tomboŋ, wolu te bankoo faliŋ na. Adama Barrow niŋ ɲaatonkoolu te bankoo faliŋ na de. Bankudiŋolu le ka bankoo faliŋ, civilianolu le ka bankoo faliŋ. Civilianolu miŋ ye mansa sindi, wo mansa ka wo ministersolu tomboŋ. Wo civilianolu le ka wo mansakee fanaŋ bondi. Woto ntolu civilianolu, ntolu le be n na bataa daa jiibee la, n na koleyaa daa ko, n na tiyolu fele Mansaŋ. N diŋolu fele i be faa la wuloo kono, duuma siloo la, i maŋ dookuwo soto, i ka jii sukuulu, i buka dookuwo soto. Karaŋo fele a be tiɲaariŋ. Musoolu fele i maŋ sembentuyaa noo, i be faa la tiŋo to, booroo maŋ soto. Luwolu, luwolu i ka moo furee le tomboŋ. Baluwo fele a daa be sele sele la, a buka jii. Anduŋ niŋ Adama Barrow lafita hani sooma baluwo daa si jii. Kaatu Adama wulita jaŋ ne a ko i ye siloo seneyandi. Sila seneyandoo ye mu dunta marisee kono ka moolu la kantiŋolu boyi, ka musoolu la vendorsolu la kantiŋolu boyi, ka moolu la koridaa fensoolu boyi, ka moolu la kantiŋolu boyi i la bundaa daalu to. A ko semboo le be a la, niŋ a lafita miŋ ke la, a be wo le ke la. Bari muŋ ne la Adama maŋ a fo i ye baluwo daa jindi? Muŋ ne la Adama maŋ a fo diyaa kuyaa bankoo ye, suuɲaaroo ye talaa bankoo kaŋ? Muŋ ne la a maŋ suŋolu arrest ka i kiitindi? Muŋ ne la Adama maŋ wo ke? Bari Adama ye a ɲaa kaasi wo bee la le. Adama ka a semboo tiliŋ bankudiŋolu la daameŋ, wo le mu, m be bankoo diŋolu mantoora la ɲaadii le, a ka a semboo samba wo le to. Bari bankoo diŋolu be daha la ɲaadii le, Adama buka a semboo samba wo to. Woto, ntolu bankudiŋolu miŋ ye Adama sindi, ntolu le ɲanta bankoo faliŋ na. Mansakundaa dookuulaalu buka bankoo faliŋ de. Civilianolu le ka bankoo faliŋ. Mansakundaa dookuulaalu, civilianolu le taa dookuwo le ke karifa joo. Niŋ karoo faata n ka i joo le. N ka i joo miŋ de ye dookuwo ke n ye. Woto i be dookuwo miŋ ke kaŋ n ye, niŋ ŋa a je ko i maŋ tara a ke kaŋ, ntolu civilianolu le ɲanta ka bankoo faliŋ. Ntolu le be Adama Barrow faliŋ na. Ŋa a tandi Adama la ko, palaasoo miŋ bi jee i taa nte. Ntolu le ŋa i ke jee. Kodoo miŋ i ka a tii i taa nte, ntolu le la kodoo mu. Moolu miŋ i ka joo, mansakundaa ka i joo, Adama Barrow buka i joo, ntolu bankudiŋolu le ka i joo. Moolu minnu ye a loŋ ko i be lopitaani dookuwo la, ntolu le ka i joo, i ɲanta booroo samba la jee le, moolu jaara. Lopitaanoo maŋ booroo soto. Moolu minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la mansakundaa kono, ntolu le ka i joo. Woto niŋ bankoo be tiɲaa kaŋ, wo mansakundaa dookuulaalu minnu ye a loŋ ko i bi jee, i la ɲaatonkoolu, minister, directorlu, managing director, IG, chief of defense staff, ka taa, you know, minister of interior, i bee tewu, ɲiŋ ɲaatonkoo kiliŋ wo kiliŋ miŋ be bankoo kaŋ, wolu te bankoo faliŋ na de. Wolu be i la palaasoo le noo kaŋ. M be Adama Barrow neenee la ɲaadii le, a kana m bondi, because Adama le ka ɲinnu bee tomboŋ. Saayiŋ wolu te bankoo faliŋ na de. Ntolu civilianolu le be a faliŋ na. Niŋ i taata i ko minister kaari ye ko, haa, bankoo be tiɲaariŋ, a be a fo la i ye ko nte te wo fo la noo. Bari a si muŋ ne ke noo, ka ɲiŋ na kodoo laa ka taa ka campaign ke Adama Barrow ye, puru Adama kana bayi. Wo le naa ɲiŋ ministersoo bee keta naafikoo ti. Wo le naa i bee keta naafikoo ti. Wo le naa mansakundaa la high profile wolu bee keta naafikoo ti, moo kuruŋo ti. Because niŋ i mammanta Adama ka i bayi le. So i maŋ lafi Adama ye i bayi, bari niŋ Adama sanka bankoo tiɲaa. So wo banku tiɲaa, bankoo diŋolu le ɲanta wo stop la. M be a stop la ɲaameŋ, ŋa karte fayi ŋa Adama Barrow bondi. M bee le be ɲiŋ koleyaa kono de. Ŋa a fo ali ye le de. Ntolu banku diŋolu le ɲanta bankoo faliŋ na. Luntaŋ wo luntaŋ bi jaŋ karte be ite bulu. I ye karte fayi Adama Barrow ye. Niŋ i be i fele a mantooroo kono. Karte fayoo le ka naa 2026. Atolu luntaŋolu minnu ye karte soto, Adama Barrow ye ali neenee, a ko luntaŋ maŋ soto. A ko niŋ miŋ ka i baŋ atolu kiitindi la, ate le be loo la taa le ye. Wo Adama Barrow fele a ye masiiboo laa atolu luntaŋolu kaŋ. Sako fuloolu. Sako fuloolu. A ye fuloolu mantoora baake. Biriŋ i pareeta, a ye alliance le lafaa. Immigration duŋ wolu ye a muta ko fuloolu dammaa loŋ, ntelu luntaŋo ti. Mandinka luntaŋolu bi jaŋ, Suruwaa luntaŋolu bi jaŋ, Kasinka luntaŋolu bi jaŋ, Joolaa luntaŋolu bi jaŋ, Aku luntaŋolu bi jaŋ, Sarakule luntaŋolu bi jaŋ. Bari fuloolu dammaa le muta luntaŋo ti jaŋ. Ka jaati ne bi fuloolu kaŋ nomu, ka alliance muta i bulu ka a lafaa. Wolu fele doolu be seyi la, doolu la business olu boyita. Woto karte be moo wo moo bulu, ali m bee ŋa landu ɲoo kaŋ ŋa naa Adama Barrow bondi 2026. Niŋ m maŋ wo ke, bankoo la koleyaa ka continuer le, anduŋ bankoo la ɲaatonkoo maŋ taa bankoo faliŋ na. Baawo wolu ka miliyoŋo miŋ bee suuɲaa, wolu be motoo miŋ bee kono i ka a borindi, wolu be tara la wo dammaa enjoyment dammaa la. I niŋ i la dimbaalu ye baluu bankoo la kodoo la, n ka n na kodoo miŋ joo. Bari ntolu miŋ ka kodoo joo, ntolu be bataa kono. So ntolu le ɲanta ka bankoo faliŋ, ntolu banku diŋolu. Ali tu jee, i ye n neŋ social media. Ali a tu jee, audio bondi ke ka ɲaawali le. Baawo moo wo moo bi jaŋ, i be i faŋ faniyandi la miŋ foloo la, wo le mu: Tooɲaa, tooɲaa, maani bootoo be jele. Adama ka a be maani bootoo ke la 700. Ite wo moo, ite miŋ ka Adama support. Saayiŋ niŋ i be i faŋo to soosoo la ɲaameŋ, ka aniŋ ka i la kumakaŋo faniyandi ko Adama moo kendoolu ti, a be a ke kuu kaŋ ne. Ka i la wo kumakaŋo faniyandi i faŋo, moo te i faniyandi la de. Wo loŋ bii maani bootoo be jelu? 2200, maani bootoo be wolu to saayiŋ. A ko sukuroo be lafaa la, feŋo bee be lafaa la. Anduŋ Adama ka a be a ke la i ye 700 le ti. Saayiŋ fonte niŋ ite bee buka wo saŋ baŋ, i ye si m bee le kaasaŋ. Saayiŋ Adama be kendeyaa la muntoo le, aniŋ bankoo be sooneyaariŋ muntoo le? Saayiŋ ite be jee le jaabi la i faŋo fee. Hani i maŋ nte ɲininkaa. Wo le naŋ ko minnu ka n call, ka a fo n ye haa, i ka moolu le neŋ, i ka NPP-nkoolu teŋ, Adu Kara, ali kana ali faŋo batandi. Ali te nte deyindi la noo. Ali la diyaamoo te a ti nte maŋ ɲaŋ na miŋ fo la ŋa a fo. Bari ali si a loŋ ko, ŋa a loŋ ɲaameŋ ko bankoo be koleyaariŋ, ali ye a loŋ wo le ɲaama ko bankoo be koleyaariŋ. Ntolu maŋ tara party kele la, n maŋ tara moo kuŋ kiliŋ kele la. Ntolu maŋ tara UDP kele la, n maŋ tara APRC kele la, n maŋ tara GDC kele la, n maŋ tara Adama Barrow faŋ kuŋ kele kaŋ. Ntolu be bankoo la baluwo la beteyaa le noo kaŋ, bankoo la naafuloo la kasaaroo, bankoo la naafuloo la tiɲaa, n be wo le noo kaŋ a ye loo a moo fula siŋo la, bankoo diŋo bee ye daha. Bankoo diŋo bee ye duŋ sooneyaa kono. Bankoo ye beteyaa, bankoo la moolu ye naa muruŋ bankoo kaŋ. Bankoo la businessmanolu ye naa muruŋ. Investment ye ke bankoo kaŋ, bankoo ye diyaa, ye sooneyaa. N bee ŋa bankoo enjoy. N be wo le noo kaŋ. Bari nte maŋ tara ɲiŋ noo kaŋ ko NPP te mansayaa la jaŋ, diyaakuyaa, nte te wo noo kaŋ de. Bari niŋ ite be a noo kaŋ ko UDP te mansayaa la jaŋ, hani niŋ bankoo diŋolu be mantoora la le, hani niŋ bankoo be faa la konkoo le kono, bari UDP wo te mansayaa la jaŋ, ite ye continuer wo la doroŋ. Bari ntolu te UDP kuu to de. Ntolu be bankoo la kuwo le to. Niŋ UDP mansayaata, i ye n na bankoo beteyandi, n be bula la i noo kaŋ ne. Niŋ UDP mansayaata, i maŋ n na bankoo beteyandi, n be funti la, n be UDP against la le, ŋa a je ko i ye i bondi n na palaasoo to, ŋa moo kendoo ke jee. Ntolu suulata ɲiŋ dammaa la. Bari ntolu maŋ naa party kele la, n maŋ naa moo kuŋ kiliŋo kele. Adama Barrow miŋ marata mansakundaa la, n be ate le too fo la. Because ali ko Yaya Jammeh le ye moolu faa jaŋ. Ali ko Yaya Jammeh le ye bankoo la naafuloo bee tiɲaa. Bari minnu diyaamuta, i ko itolu le taata moo faa la, i ko kaari ko Yaya Jammeh le ko i ye taa faa. Bari minnu ali ko Yaya Jammeh le ye moo faa, because Yaya Jammeh le marata mansakundaa la. Mansakundaa bee be Yaya Jammeh le koto. Wo le naŋ ali ko a ye moo faa le, bari moo nene maŋ a je moo faa la jaŋ. So woto Adama Barrow le be bankoo tiɲaa kaŋ. Ate le be bankoo la naafuloo kasaara kaŋ. Ate le be bankoo diŋolu mantoora kaŋ. Adama le be bondi la jee, bankoo ye faliŋ, mansa miŋ jiinaa, a ye moo kendoolu tomboŋ, minista kendoolu a ye i ke jee. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti bii nak. N lafita bankoo diŋo bee ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti. N be daŋ na jaŋ, n be a fo la assalamu alaikum, ali baadiŋ Honorable Boni, n na number 7749446. Ɲiŋ yaamaroo mu bankoo bee le taa ti. Ali ŋa hakkiloo tundu. Minnu ka a fo ko ŋa moolu le sawundi, ŋa moolu sawundi. Ɲiŋ mu maloo le ti. Bankoo be tiɲaa kaŋ, ite ka taa moolu le sawundi. I ka wo moolu miŋ na sawuŋo fo, moo jamaa le, ɲaamaatoo jamaa le faŋo be sawuŋ na, n be temboo miŋ to. Bankoo be koleyaariŋ. Miŋ ka i sawundi, a maŋ taa kodi dii la i la. Miŋ ka i sawundi, a maŋ taa i dimbaalu daaɲini la. Miŋ ka i sawundi, a te depansoo dii la i la. Miŋ ka i sawundi, a te maaroo saŋ na i ye. N ka naa sunkaroo le kono. Miŋ ka i sawundi, a te sukari maani dii la i la, a te sukuru dii la i la, a te maani dii la i la, a te baluu dii la i la. Feŋo bee be lafaa la. Wo ka a kuŋo dammaa le ɲini, niŋ i ye kodoo dii ate la, a ye taa maabo. A niŋ a la dimbaalu la baluwo ye sooneyaa. Saayiŋ ite be sawundi, i be taa koleyaa kono, i be bataa kono. Woto n bee ŋa keloo ke nuŋ ŋa bo koleyaa kono. Ali ŋa daha nuŋ, ŋa feere ke ŋa n faŋo dahandi, n kana n faŋo ŋayibe. Ŋa n faɲonnu faadiyaa politikoo la, ŋa bankoo la faadiyaa politikoo ke. N be bankoo la faadiyaa politikoo ke la ɲaadii le, saayiŋ banku doo be ɲaadii le, jaŋ ɲanta ke la wo le ɲaama. Bankoo ye beteyaa, ye diyaa, ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti. Assalamu alaikum, ali baadiŋ Honorable Boni.